Hola a todos, bienvenidos. Hoy vamos a hablar sobre bruxismo. Os vamos a contar un poquito en qué consiste y os vamos a dar unos consejos y unas técnicas para poder aliviar esos síntomas desde casa. Sabéis que esto no es un tratamiento, es simplemente un complemento. El bruxismo tiene que tratarlo un fisioterapeuta experto en ATM y nosotros simplemente vamos a dar ese complemento para que podáis trabajar desde casa para aliviar esos síntomas. El bruxismo, sobre todo lo que nos genera es una contractura de la musculatura oclusora, es decir, la musculatura que aprieta los dientes. Porque durante las noches, sobre todo durante las noches, también se puede tener durante el día, el paciente aprieta los dientes de manera inconsciente e incluso puede chirriar con ellos haciendo cizalla. Controlarlo de manera consciente es muy complicado, sobre todo durante la noche. Durante el día sí que es verdad que podemos estar un poquito más atentos. Y lo que se suele hacer para controlar que los efectos no sean tan nocivos es colocar una férula de descarga. La férula de descarga va a hacer varias funciones. Una de ellas va a ser que esa cizalla que tengamos entre los dientes no desgaste las piezas dentales y no desgaste el esmalte. También al ser un poquito gordita, va a hacer que la mandíbula, justo la articulación, no esté todo el tiempo en compresión y no haga daño al menisco y a la propia articulación. También al sujetar un poquito los dientes va a hacer que estos dientes no se muevan durante ese momento de cizalla. Aún así, no es un tratamiento que haga que tú no aprietes los dientes, que dejes de tener bruxismo. Incluso hay personas que con la férula tienen más sensación de apretar. ¿Qué técnicas podemos hacer para intentar controlar esto? Vamos a trabajar el masetero, que es el músculo oclusor principal, vamos a trabajar con el temporal, vamos a trabajar la musculatura delante del cuello, sobre todo el esternocleidomastoideo y el suelo de la boca. Para trabajar el masetero primero vamos a localizarlo, vamos a colocar la mano en el moflete y apretando los dientes vamos a encontrar una zona que se contrae y ese es el masetero, ¿vale? Tiene un poquito esta disposición. Vamos a explicaros 3 técnicas que podéis llevar a cabo desde casa. En la primera técnica lo que vamos a hacer es colocar 1 o 2 dedos en el pómulo, en el cigomático, y con la otra mano, con 3 dedos, apoyamos la yema, profundizando. No queremos llevarnos la piel, queremos entrar dentro del músculo y deslizar los dedos hacia abajo, al mismo tiempo que dejamos un poquito que la boca se abra para que no haya tensión. Vamos a hacer varios recorridos, entre 3 y 5, por todo el vientre muscular, sin prisa, sin irritar y profundizando bien. Repetiríamos lo mismo en el otro lado, sin deslizar encima de la piel, y por último relajaríamos un poquito la zona. Podemos hacer lo mismo de anterior a posterior en la inserción y en el origen del músculo, igual de 3 a 5 pasos, profundizando y a una velocidad lenta. Hacemos lo mismo en el otro lado y volvemos a relajar. Por último haremos una técnica más profunda de mantenimiento, de compresión hacia el músculo. Colocamos las yemas de los dedos pulgares en el carril de los dientes, apoyamos los codos y nos relajamos y nos concentramos en que la musculatura esté sueltecita, la boca un poquito abierta y mantenemos esa presión hacia el músculo. Aguantamos unos 3 minutos, volvemos y volvemos a relajar. Cuando terminemos con el masetero, vamos a pasar a trabajar el temporal. El temporal es un músculo que hace como un abanico partiendo de la parte de delante del tragus, en donde está el cóndilo de la mandíbula, la parte que articula con el cráneo, y vamos a tener muchos puntos de tensión. Es importante que en los puntos de tensión que encontremos, que cuando presionamos se irradia el dolor, no apretemos. No estamos queriendo tratar esos puntos, que se llaman puntos gatillo, porque si no conoces bien la técnica, lo más normal es que al final acabes con ese dolor mucho más agudo y más molesto. Entonces, con cuidadito, no tiene que ser molesto, vamos a colocar la yema de los dedos. Presionamos contra la cabeza profundizando en el músculo, que es finito pero se nota, y no deslizamos sobre la piel. Entramos en el músculo y haremos 5 círculos hacia un lado y 5 círculos hacia el otro. Cerramos un poquito la mano acercándonos hacia el final del músculo, hacia la parte del tragus, y repetimos otros 5 a un lado, 5 al otro. Según nos acercamos, tendremos menos espacio de movimiento hasta que lleguemos al tendón. Cuando llegamos al tendón, volvemos a relajar esa zona que pasa justo por detrás del pómulo del cigomático. Repetiríamos exactamente igual en el otro lado.
Dependiendo de la persona, el temporal puede llegar un poquito más alto o más bajo. Para localizarlo hacemos exactamente igual. Colocamos las manos, igual que en el masetero, apretamos los dientes y donde se eleve un poquito, se ponga más duro, ahí llega el límite de mi temporal. Vamos a trabajar la musculatura de delante del cuello, sobre todo los esternocleidomastoideos. Son estos de aquí. Cuando tú tiras aquí, ¿vale? Que es el gesto que hace, este vientre muscular es el externo. Llega con sus dos inserciones, ¿vale? Lo ideal es que tú te apoyes, que estés apoyada en la mesa, ¿vale? Para que esta sensación de aquí esté blandita. Vamos a coger el músculo en pinza y vamos a hacer un pequeño bamboleo de adelante a atrás, recorriendo todo el vientre del músculo, desde la cabeza hasta la clavícula. Suavecito, sin molestia y sin encontrar puntos agudos de dolor. Si los encontramos, los vamos a saltar. No podemos hacer mucho más con el esternocleidomastoideo porque es un músculo que realmente da muchos dolores de cabeza, mucho dolor irradiado y es bastante desagradable de tratar. Si hacemos unas compresiones más fuertes es muy probable que luego te quedes con esa sensación de dolor de cabeza y por lo tanto no es recomendable. Haríamos lo mismo con el otro externo y ahora vamos a trabajar el suelo de la mandíbula. Vamos a colocarnos desde aquí. Comenzamos a hacer pases por el ángulo. ¿Vale? Vamos a hacer primero un lateral, profundizando, entrando un poquito por dentro de la rama de la mandíbula, el dedo se dirige hacia adentro y un poquito hacia afuera, hacia el hueso. Y vamos a hacer pases deslizando suave, lento, por toda la zona, imaginando que estamos coloreando un triángulo. Dibujamos el otro lado igual, profundizando, suavecito. Muy bien, pues con esto estaría. Os vuelvo a recordar que esto no es un tratamiento, simplemente es una ayuda. Si tenéis alguna duda podéis encontrarnos en redes sociales e intentaremos ayudaros, pero siempre sería bueno que tuvieses un médico o un fisioterapeuta cerca al que puedas consultar en caso de duda. Muchísimas gracias, espero que os haya gustado.